Muna um ka nam mite ho jouse nabonun ka ngailutna chibai kahin bol uve. Pu le pa te khanga patna ina man jing u kum seh a phalha nisim khat Chavang Kut nikho chu tukum, kum 2024 ahin, kum danga bang hilouva, Kuki nampi taona, KNT makaina noiya, nampi in taokhomna le Pathen vahchoikhomna a man dingin akigongin. Hiche kin gona hi nam mipite ho jouse atam thei pena hung pang cheh dingin Pakai minin kahin tem uve. Anikho, November date 1, 2024. Amun, KCC Kuki Christian Church Molnom. Aphat, jinglam nidan 10 apat nilhahlam nidan 2 chan. Thusei ding, Reverend Doctor Robert Holemsang Vaiphei, Director of Ministries EOC. Hungun hung jao jeh un. Chavang Kut chibai.